Awak nan mancari awak se namo, wah. Tak ado istilah nan labo ka dek awak lu le tu, ah. Labo ka dek urang, urang lah salamaik awak tambah cari baru dek. Ah, tu guno awak manunggu. Ah, lo nan ka awak tunggu siko, urang pai mautang ka ciek lai. Dak, Mak, iyo paneh se, Mak, nampak jak dari tadi, Mak. Yo lah sial je jak pagi, ya. Banyak jak pagi tadi. Dingin bana lai, Bray. Apo ndak dingin eh, mode ko, apo lah ndak dingin eh. Ko pakai jaket ah. Ko asiang jaket eh, sagak sabuan ko. Yo lah, manggogoh je, tanyo eh, manggogoh lah, kepelek-kepelek kantuik dia yang dingin. Mano siang deh? Tadi ado ambiak lado di Rabu hari kini ah. Oh, iyo eh. Dia pe balok yang banyak pe yang. Mano, Mak, po balok? Nah, ini sawah lekang pudiang lah. Lai buliah situ pe balok. Lai. Amuah lah buliah situ pe balok, kok di balakang itu ado. Lai banyak balok, nan nanti lah urang dak ado. Kok ado urang nan dio dak buliah. Ado nan cubo lo mah pe balok patang situ dek nyo tagah dek urang eh. Iyo nanti urang pulang ka sawah. Ni urang mano punyo itu tu, sawah itu? Urang Pakarabaa, Pakarabaa apo itu ah? Nan ni nan manjua-jua cendawan ni itu ah. Oh, ni. Iyo. Den telepon ang siang ni. Tak ado masuk ah. Tapi memang dah aktif ah, ka masuk eh. Mati apo dia berarti, Mak. Ang ambiak lado deh kan ah. Iyo. Den tingga di, iyo den tingga di apo. Tu lai banyak pek balok, Mak. Tadi yo banyak dah, nan malai ikua ado kan, nan gadang-gadang dah ado nan malai ikua dah. Wih, lai rasaki di tu. Dah tigo kali manyambah tu. Tigo den telepon ang, kanang den ni, rupiah awak sasambah surang eh. Nak niang lah tu nah. Piyo lu barasiah lah tu, ang barasiah lah. Alun lah barasiah lah. Ah, alun. Tu lai jitu buko di. Ih, kuah lamak bana. Lamak, ya. Iyo. Ko siapo iko ah? Mano? Itu anu ondo-ondo itu ah. Bantuak-bantuak si Toing. Iyo, si Toing. Iyo, bantuak-bantuak si Toing. Ko nan di lakang ko siapo ah? Iko bantuak anak si Mamuk ah. Anak si Mamuk. Oh, iyo, anak si Mamuk ah. Mangapo bantuak tu ondo-ondo tu? Dia ang nak gilo ang lai. Onda mati ang tundo tiang ah. Tiang lah. Mati ang ko. Sasa ko cak mati ginjang ah. Nah, jo tanyo jo leh. Mak. Weh, tu dah, Mak. Ada yang lain. Weh, kok mantan bareh maksudnyo ni, Mak? Ada? Mesti di Rabu lu je, nah. Itu urusan apa? Dari kami. Nah, mati dah. Mati lah. Kalau di Junang, tiga, sepuluh, tiga. Iya. Mesti makan minyak lah, orang minyak sana. Kok kini dah ado carito mautang-utang lah. Jangan galak lah, lai. Cek kami ado siko tu ang mautang je. Siro hidup ang lai tu. Acok panas ko mautang ah, empat. Iyo. Tak betul lah, Mak. Empat ado, Mak, ya. Sanang ko kan, nunda baja, ah. Di bawah lah duduk. Di bawah lah duduk. Apo lah siko tampek duduak ai ko. Penumpang ya, Mak. Wah, nak raso ka mati, nunda aja. Ini tidak menanyo kami. Ado, boleh. Yo, sanang kok sia. Dah, dah, lai. Yo, sanang. Ayo, dulu, dah, gateh, lai. Wih, jauah nando tenan, Mak. Itu urusan ang, tidak urusan kami. Wih, yo, dek kami yang jaleh, waang nak ka bautang kamari. Kami dak amuah utang ang siko doh. Ado lai beto ah. Jaleh kadai mamak den ko tu ko. Yo, katiko mamak bautang lah. Ado mamak-mamak lah. Ado mamak lah. Cadiak lah pado mamak tu, dak amuah mamak lah. Ah, utang amuah bayia, dak amuah. Mamak amuah den dah. Cayia nah lah den dah, yo. Ah, dah itu lah, bajanji den dalam, yang gigi den di situ. Ni ka kaunter cik banjo. Ah, di situ dah. Banjo ambiak dari sidang surang. Sidang surang biang utang lah. Iyo. Yo, utang ambiak, ambiak lah rugi dek kami. Ambiak lah. Ciek, ha? Iyo, ambiak lah, Dang. Isi dak panuah lah. Macam ah. Eh, dah, Mak. Syukur lah, Mak, tanya. Dapek utang minyak banyak lah carito. Banyak lah carito di situ, eh, alah, eh. Angku luan tu minyak lah baliak, kau dak teragak, Dang. Eh, alah, eh. Isi nah. Apo lai? Utang carito banyak lah. Bisuak-bisuak jan mutang jan lai. Ndak amuah ado tu, utang panjang dah. Oh, yo, kini ndak gayo tu. Anta cik nyo lah ibo lo yang jadi ah. Inilah, makasih, Mak. Yo. Ah, tinggal kau. Udah lah, sak mulai arang-arang. Itu ka baliak siang lai tu. Pulang boleh, Mak. Pulang lah, Mak. Ah, kadang-kadang inyo kok nak bautang, cak lupo je ko nah. Antang duduak si sanjo tu. Utang nak kena mari, bayia tadi tu. Adi, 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 adi. Ado pulang lah, Mak. Yo, pulang lah. Pulang ni. Cek rokok cek lah. Mak, rokok cek, Mak. Alah, dah lah, dah lah. Mintak rokok lah kan dia. Minyak utang rokok ang lapi eh, banyak lah kena rendang ah. Eh, alah. Ado rokok lain, kaduang amang. Lah pulang lah, lah pulang lah. Bantuak buruak eh, bantuak lah. Iyo, bansaik dah. Kenapa ya, siko ni? Mau utang minyak iyo jo. Mintak rokok iyo jo, iyo dak baduduak ang ah. Honda candu bali minyak pamaneh. Mati cek mandi tadi, ben urang ni. Iyo lah payah-payah dari bawah tu manundo Honda. Seharusnyo mah, mamak utangan sajo dak elok, kan dapek jo pahalo. Indak mamak masih kareh lo, masih tegang lo mamak kan. Yo awak mancari pitih dak mancari pahalo. Inyo mau utang tu taruih mambayia dah. Eh, nan namonyo manusia tu kadang-kadang mah iyo baduik itu. Ha, bawajari sae nyo, jaleh nyo bisuak nyo bayia utang nyo mah. Iko lai nyo bayia kan dah. Iyo, ah, tu lah, dah iyo. Cayia mamak nyo. Nyo mamak lah cayia, lah cayia yo. Kalau soal cayia, urang cayia sado mah. Kan itu lah nah. Ha, kuah, kuah lah, kuah. Ha? Ha, aku musibah lah cik lain ha. Iyo ah. Kau lah nundo-nundo Honda lah dari situ ah. Ha. Siapo deh kau ko? Ayo lah, ilah. Ah, dah ada kemotong minyak lah, kemotong minyak tu ah. Wah, ayo ni tak eh. Oh, Zek. Pura. Apa, Bang? Minyak. Kalau kemotong minyak tu je lah ingat. Iyolah kemotong ah. Ah, itu iyolah kacayia mak sulang lai ah. Takut lah idak lah, nyo ka jauah dah lai bakarajo ah. Ah, paja ko tu lain nyo. Biaso iyo lai karajo. Nyo baladang bawang di ateh ah. Kemotong nyo je lai bakar yang tutup tu kadai ko lai. Eh, itu tak lamo bantuak itu bana. Nan jaleh, kalau inyo tu bakarajo, raso dak utang. Iyolah, batanggang cik mato, iko jo bali dak. Lama. Cubo motong eh. Yo panek se, Mak. Utang ke tu? Mak, panek se, Mak, ah. Weh, di mano, ah? Mano? Dari cepika-cepiki tu, Mak, ah. Itu baru dundo, ndak, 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 masih nak tiang, ah. Itu lah. Nan iluang lai. Pitih 30 kok tadi, ah. Ha. Jadi, bali minyak tadi lah, bali minyak tadi 10. Ha, tu bali rokok 15.000. Tu labiah tu nyo tadi. Labiah 5.000 lai, Mamak, ah. Bali ka roti tadi. Eh, iyolah, iyolah. Alah, alah. Di mano ang tadi tu? Bali minyak. Dak di siko bali minyak tadi, dak? Cayia, di bawah. Di bawah. Iyolah, cayia, Mak, Mak. Iyolah, dah masuak dah. Alah, jaleh mutang minyak lah. Iyolah, jaleh mutang minyaknyo nah. Bakal lagi, ang. Eh, bapo lah ka diagiah nyo apo indak utang. Balaki bisuak, bisuak gajian, Mak. Ha. Bisuak gajian. Bisuak bayia dobel, dobel. Eh, lah, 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 banyak je tadi namo utang ni, ah, bakal lagi, ah. Pitih kalua ajo baru, pitih masuak tu nado jak tadi le tu, ah. Ah, iyolah. Bisuak dek lai gajian, Mak. Mak tu iyolah batanggang tu, dek, duduak siko. Kan minyak, Mak, ah, 10.000 sabotol dak. Ah, bisuak bayia 20.000. Agak ragu dek nan sakadang-kadang. Eh. Ah, jaleh dek nan anak siapo, ang lai paja-paja siko dek utang dek. Lai tau, Mak, urang ateh tu, Mak, ah. Dek den raso-raso pernah nampak nan urang tu, dek. Iyo lah, tu nampak dah, ah. Iyo. Ko lah nyo bawa minyaknyo dak ado se mantang kamari. Ah, Mak, raso-raso tu nak urang ateh tu, ah, tapi acok nampak den di kawasan situ. Wah, utang deh. Eh, utang lah, Mak. Sakali-kali yo ka siko utang ah. Baiklah, Cik, ya. Isi je dah sorang, ah, dak manggarik ni dah dingin dah. Ah, tadi, Mak. Ambiak minyak dia, Mak. Itu yo baleh, Mak, yo tapaso, Mak, utang se lua. Nyo lain. Pernah nampak den, ah, bisuak kau nampak, bisuak, ah, aden se mintak. Ya. Dia tak masalah itu. Isi minyak tadi, Mak. Yo, isi dah. Sakarek deh, isi tinggal sakarek, bayia panuah. Jan sampai-sampai malimpah lo isi beko, dak tabayia utang beko. Ah, aku lah sagih Honda, Mak, lah bisa jalan, Mak. Ah, yo, rancak lah. Itu den pulang liau, Mak. Ah, iyolah, kalau itu. Ah, makasih banyak, Mak, ah. Bisuak, ah, bisuak den janji bisuak, den bisuak, ah. Ayo, mantap, mantap, bisuak lah. Ah, dih. Ah, iyolah. Lah, Mak, pulang lu. Lah, lah, pulang lu. Ah, den utang jan lupo dak. Ah, dih, bisuak, ah. Bayia suak, banyak-banyak suak. Lah. Iyo, akal lagi, ang. Iyo, lah, janji bana, Bang, leh. Jak tadi mah utang, dak? Tak ado nan mambayia dah. Nyo betul lo, Mak. Nyo, apo namonyo, dak lo ciek-ciek urang namo itu, itu lo. Ha. Banyak-banyak urang lo kadang-kadang tibo nan bantu. Yo, banyak-banyak urang nan ka mancarian awak, ya. Nan ka mambantu dak ado. Aku lah Yo. Jak tadi awak, dak nan mancarian awak je namo awak. Tak ado istilah nan labo ka dek awak lu le tu. Labo ka dek urang, urang lah salamaik awak ka mancari baru dek. Atu guno awak manunggu. Ah, lo nan ka awak tunggu siko, urang pai mutang dak ciek lai. Dak, Mak, iyo paneh se, Mak, ampek jak dari tadi, Mak. Yo lah sial je jak pagi, ya. Banyak jak pagi tadi. Pagi lah pai mutang bareh 6 liter. Oi, ko jak pagi yo dak mangakak tu, Mak. Wak baru tahu lo jak pagi tu. Ko dak tu den dak lo ado mantah. Eh, itu ko dah amuah dia mutang. Jak pagi je lah. Eh, jak pagi. Oh, siapo lah ko lah ko dia, dia. Dia ko lah dak ka musibah lah cek lai ko. Tak nampak-nampak eh, malah idak. Assalamualaikum. Weh. Eh, waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Jorong. Ah, Pak Jorong, ah. Lagi lah duduak Pak Jorong ko. Ya, ya. Tak lain lah, angek-angek ari kini, rak. Iyo, ha, manggogoh dek angek. Oh, iyo, suhu 800 kurang ciek, ah. Iyo, iyo, iyo. Dari mano, Pak Jorong? Dari masajik, sumbayang tarawih. Eh, lah, tarawih lah sagan kami, Pak Jorong. Sagan se kami. Kami duduak-duduak aja tadi. Ado tarawih tu. Iyo, dingin. Iyo, barai. Awak jorong indak pai tu. Sagan. Iyo lah, itu wajib. Itu wajib. Banyak urusan di sinan, lah. Iyo. Caliak urang lah, rancak lah. Iyo. Wah, jorong ya. Iyo, jorong lah. Sumbayang tarawih dak lo, atu malu urang. Ka mano lai, Pak Jorong, nak ado ampek-ampek lai? Oh, mamoti kapalo banda. Mamoti kapalo banda, patuik lah 3 ari kami siko, dak ado baduo se mota-otanyo ka. Ku dak moti kapalo banda, tasumbek se aia. Iyo, dak masuak aia tu, awak paralu aia lah. Iyo, dak masuak ado, kalua se. Iyo. Kalua ka dalam ya. Iyo. Ah, kaba, Pak Jorong, lai sehat-sehat se, Pak Jorong? Alhamdulillah lah kini ngah. Iyo. Mak ai, sehat, sehat, sehat. Iyo, cayia-cayia manangguang. Eh, manangguang. Cayia bana lah, dak. Iyo, itulah, cayia-cayia manangguang. Iyo. Lai kaba-kaba elok lai, Pak Jorong. Ah, iko. Kamari dek, ya, lah lamo lo Pak Jorong dak kamari, ya. Ko, awak dapek informasi patang lah. Ha. Alhamdulillah, ko kaba elok dek Mak, ah. Ah, apo lah, kaba elok, ah. Kalua namo Mak, ah, BLT, Mak. Iyo lah, iyo, Pak Jorong. Bana nah, sungguah. Kok kini yo arok bana, ambo nan kiko keadaan, kalua bantuan. Ko, iyo, kalua ngah patang. Awak kan patang pulang dari moti kapalo banda tu. Ha. Jadi, nyo manelpon, apo, agen di bawah. Iyo, iyo, iyo. Nah, nyo telepon kan, miss call. "Halo, Pak Jorong, apo kaba? Ko namo-namo urang kampuang Pak Jorong lah kalua." Nah, jadi awak cigok, ah. Cigok kan. Jadi, iyo lai dak salah, iyo lai namo awak, Tombe Mutar sinan kalua. Lai, Tombe Mutar kalua, ha. Ha, iyo lai namo awak. Nomor 3 lai latak nyo. Nomor 189, KK awak nah. Ha, iyo. Tu, iyo tu nomor awak. Iyo. Ha, iyo lai awak nah. Iyo, syukur alhamdulillah nah. Iyo, alhamdulillah nah. Alhamdulillah. Iyo lah cayia nah, Pak Jorong, ah. Iyo, bako ka sumbayang tahajud baco se Al-Fatihah mah. Eh, iyo, iyo. Dak tigo kali baco mueh lah. Eh, ka ampek kali balabiah dak gitu. Itu mueh tu. Iyo, itu namonyo. Iyo, nah. Iyo, sanang lah ati Mak ni, nah, kan. Tantu iyo yo, Mak. Iyo, mungkin, lai lah mujua. Iyo, dak, dikecekan sial yo, jak pagi dak. Jak pagi. Mautang se urang Pak Jorong, ah. Iyo. Iyo, mungkin lah iko lo baleh yo, dak. Ah, iyo, betul tu nah, namonyo Tuhan nan Maha Adil. Iyo, dak sakati banyak dak Pak Jorong. Jak pagi lah nan mautang itu, lah cameh Pak Jorong tibo. Jak kami iko ka mautang je lai. Eh, ah. Jurun lai, jurun lai baleh. Baleh dari nan.